Karbi Artist Forum Nilip Province pen Karbi Anglong Superstar along Nilip pen lun kelun dun mega audition angdeng kehai atum aphan karcho pon. Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along Nilip pen lun kelun dun atum theatre round kele dun atum aphan karcho pon. Labangso ajai me kepachun ponji aphan mephu Jiten Rongpi pensi mei chari ponlo. Lapen me kepha alamthe ke Kolomsing Teron pensi jai ponlo. Adunthu Nilip pen Karbi Anglong Singing Superstar along mega audition kachepate dun pen non theatre round along kele dun atum aphan man kedo Karbi apoho pen archo ponsi ning kerung dun lapen aning kepathe dun alamthe Karbi Artist Forum Nilip Province abidisar Boson Rongphar pensi jai ponlo. Non theatre round along Nilip pen kele dun atum ke Chandan Teron, Asarbura amen, Karlitang Riso Teron, Birsing Singnar, Asarbura amen, Harthang Singnar, Sonjit Lekthe, Elvin Teron, Asarbura amen, Horen Teron, Basapi Terangpi, Asarbura amen, Sing Terang, Birtika Rongpharpi, Asarbura amen, Boson Rongphar. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Kelun un thek pen Nilip aphan nongme kevan pithekji aphan pen Karbi Anglong along jitu Artist Forum senglo, dak sitame netum Nilip along sitame isi a-branch Karbi Artist Forum Nilip Province pusi netum seng ponlo, chiklo jonrai bengni si dolang committee, laso angbong pen sitame nelitum kamatha pon mek ke lalo, dak Nilip ahavar along paphihup adim lapen inglong adim sitame a-talent mokha do, lun kelun anat punon, kekan anat punon, kesoi keret anat punon, lapen hirjir anat punon, ketok kelang anat punon, jo lason a-talent do, lasi netum Artist Forum pen abang ke lalo, lason kethek atum aphan abang ke ansose angsong kerung pon, lapen ning keparung pon, lapen alangtum aphan ning kepathe pon abang ke netum non chot lake klem ponji kalilo, kevang jilang arni sitame netum klem ponpo. Si ilitum along non amat Nilip aphan nongme kevanpi ke lalo, Joyson Ingti Pungodong di. Tokolangso pen alangli cricketer sitame itum Nilip pensi klang ponlo. Si lake itum aphan chihok meme angthek lo. Si neli puthot Arnam along hirjume hang pen alangtum aphan best wishes pidun pen lamthe sitame lang ington ko. Kapangcheng tu ke penang an ningkan ason dolo neli ha. Penang an ahut pen sitame lun kelun aphan abang ke neli ning hangpik. Ya lo. Lapen nangli la lun kelunji aphan tonic solfa pen nang further nangli musical class pini ta nangli lason aseki ke anun ta do ma nangli? Neli lahai ave, athe dak nelitum non amat la Nilip area lapen Koilamati area abang ke dak ke inglong area lo, lapen lahai hui ason ason kacharliji aphan, music kacharliji aphan ladak abang ke kesung do. Laso apotsi neli tame thang kacharli lahai abang ke avedetlo, tame thang bor-i pensi lapu non asonsi lun ponpo. Nangli la lun kelun koso alun pensi nangli ning kedok neilo, mane nangli ning chingsam nei lun? Lun pon angbong pen. Neli lun pon angbong ke la aphrang abarim atum la Pamsing Kro alun sitame neli ning dokpik aphrang ahut neli penang an ahut sitame la Jakve pu alun sitame neli la cassette isi abang ke neli methang pensi by heart ning dolaplo, laso ahut pen sitame. Sa non abang ke la Hindi film atum sitame non akimi atum abang ke neli la-an charlidunde sitame la abarim la Kumar Sanu alun tangho, lapuson lapen Sonu Nigam alun tangho, lahai abang ke neli masap sup lapusonsi charlidunbomlo, kethekpik lapu kali sita. Te nangli haladak kachepate dun ahut alun nangli a-line lun ponji ma? Oh. जीता था जिसके लिए, जिसके लिए मरता था। Pen bang throk korte lapen ingjir atum aphan kangvai pon mate selected kachepalongdun apot nelitum Karbi Artist Forum Nilip a-province atum pen sitame alanglitum aphan ning arong kachipi mate alangtum aphan ning arong pen kedeng pon, karcho pon amei pini nelitum do ponlo. Labangso amei along pen amen alangtum ke je selected amen kelongdun atum kehai lo Elvin Teron, lapen ke Basapi Terangpi, Sonjit Lekthe, Bersing Singnar, lapen Chondon Teron, lapen ke Birtika Rongpharpi. Alanglitum labangso session 4 along kachepelongdun pen apot alangtum aphan nelitum Karbi Artist Forum Nilip Province pen sitame dengpon lapen ning arong kachipi pini nelitum amei doponlo. Alanglitum aphan nelitum ahin pen thangnat rapdun move, hi dat pen rapdun move pusita alanglitum aphan ning arong angthek pini Karbi apoho pen alanglitum aphan archoponlo.